ja tuleb siia kohe ka Pärnu vapruse poolkaitsja Rauno Tutk. Rauno, täna 0-4, aga ütleme parem seis kui Kalju vastu hooaja esimestes mängudes. Jah. Tegi mingisugused järeldused ikkagi oleme eelnevat mängult teinud, aga olgem ausad, et Kalju vastu meil on ikka raske. Püüdsime kaitses võimalikult kompaktselt püsida, aga ikka tulid apsakaid sisse ja no, Alan tegi päris häid tõrjeid ka meil. No, kui vaadata võrreldes möödunud hooaega, siis teil mängupilt on ikkagi edasi läinud, et mis on need asjad, kus te olete juurde pannud? Juurde oleme pannud vanusega. Eks meil iga aastaga poisid saavad vanemaks, kogemuste võrra rikkamaks. Eks seal see nii-öelda võti peitubki, et tuleb läbi kogeda neid situatsioone ja nii lihtsalt ongi. No, punkt on teil tänavu juba rohkem kui eelmise hooaega kokku, aga kindlasti mõtlete siin püsima jäämisele ikkagi Kuressaare ja tulevik 5 punkti kaugusel. Nüüd olulised mängud tulemas ka, et mis on need asjad, mida hetkel parandada tuleks? Jah, eks need ongi need meie mängud, mida meie peame pusima. Et noh, eks me anname endast parima, et need just kätte saada, et lähirivaalid ongi need, kelle vastu me peame midagi kätte saama. Okei, selge, edu ja kõike head!